Reit, Iwan, hwnna'n ffordd da i gorffan y tymor yn dweud? Oedd tad, perfformiad gwych gyn yr ogia. Oedd gynnu ni game plan i Stifon o lle a match nhw fyny ganol cae. Oedden ni wedi siarad amdano fo'n training nos Iau, a mae wedi talu ffwrdd heddiw ma, ni'n meddwl bod yr ogia'n yn gret. Di implementio'r game plan, di gwrando ar bob lefel o detail a di wneud beth dwi wedi gofyn nhw, a maen nhw wedi cael ei gwpan yn ôl fe ni, so chwarae teg iddyn nhw. No, mi nath Vince dechrau, ni sgri'n do? Do, oedden ni'n gwybod bod nhw'n dîm mawr, cry, physical, so game plan ni oedd i chwarae rownd nhw, cadw bel ar lawr, shiftio'r bel, two touch max, ac dwi'n meddwl, munud gathon ni'r gol gyntaf, nath ni setlo lawr, a wedyn dwi'n meddwl ond un tîm oedden ni ar ôl hynny. No, oedd yr dwy gol gyntaf yn gol stad, oedd? Oedd, a ni dar yna, Danny Brookwell switcho wings i ni, ac oedd y bel drwad gen Daz, oedd Danny yn gorfod torri straid rili am ar finish na wedyn. Dwi'n meddwl bod 3 gol yn gret o gol, so ia, ffordd da i yn lle dipra. Oedd ei substitution da fynd dweud? Oedd, nes i ddweud wrth Kev bach, oedden ni'n teimlo fatha dod â Kev oed on, oedden nhw'n llicho bob dim yn ei bocs, so efo Taldra Kev a faint o gryd i Kev yn yr awyr. Dyna oedd y tactic, really, a mae Kev di sgorio fe ail dwtch, so gret. Oedd, o'n i siarad o'n reis Pierce bod wedi gael y bel na, a oedd yn mythu nag oedd? Na, oedd fod yn deg i Kev, dwi'n meddwl, chydig bach o disappointed bod o'n wedi dechrau, ond o rai ni fynd efo 3 ganol cae i matcho nhw fyny, achos gathen nhw'r gorau o'n yn y first half yn yr ofal, ond na, hapus i Kev. Reit, ac cwestiwn ola rhan mwyaf amser, ydy marc chdi allan o 10 i'r tîm am y perfformiad? Gan o 9.5 heddiw, dwi'n meddwl. Ti'n mynd generous o'n mynd? James. Wel, congrats am gwpan arall, ac mwynhau dy frec, man. Diolch o, diolch.